Jadranka Golić, ministar sam za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju u Vladi Republike Srpske. Došla sam da zajedno s vama kažem odluču ne. Ovo nije formalno i ja sam stručna osoba koja mogu o tome da govorim. I zar trebamo da dozvolimo da se na trusnom području, koji je stepen trusnosti 7 i 8 Merkalijevi i Richterove skale, gradi odlagalište radioaktivnog otpada i istrošenog nuklearnog goriva. Zar nas Trgovskoj gori, koja je sagrađena od dolomitnih stijena, vodopropusna, gdje vodotocima voda ide u Unu, da ovdje uništimo živote građana koji žive na ovim prostorima. Podržavam u potpunosti ovu gospođu koja je govorila. Prve godine i nekoliko godina ona sredstva koju bi dobili u Dvoru bila bi kobna i crna za sve ove ljude koji žive ovdje. Ljudi bi umirali od leukemije, od svih karcinogenih bolesti. A dalje, zemlja koja je članica Evropske unije, ona bi sporazumom morala da prihvata sav nuklearni otpad iz evropskih zemalja koji bi se ovdje skladištio. Ovdje su oko Čerkezovca i Minska polja. Zar bi se mogli baviti poljoprivredom? Zar bi se mogli baviti turizmom? Zar bi mogli da uzgajate, da imate i košnice i med i povrće ovdje s ovih prostora? Sigurno ne. Zar ćemo dozvoliti da se naši ljudi iseljavaju s ovih prostora? Oni koji su se vratili da ponovo bježe odavde. Zar ljudi iz ovog